Mi nong gensiat leh man hiam ci-a ngaihsun ding e. Man ahih leh ka lai, ka hihna tak hong gen ahih ciang ka lungdam tak hi ci ding e. Kipuahna zang ding e. Mi nong gen pen man lo ahih leh, man lo ahih ciang i heh nang zong om lo e. Tua ahih man mi nong gen ding hi. Ahi hangin ah a man leh lungdam ci unla, a man kei leh zong man lo ahih lel ciang bangmah thu a lak loh ding hi. Dimnu in, min Sia Pau pute nupa pen hau mahmah ding hi ci hi ci. Ken zawng mahmah hong cih uh sang hoih zaw e ci lele. A tua khawng buaipih ding hi leng. Leitung pen maw tua dana, tuaten bang ci tam, tuaten bang ci tam cih tawh na nuntak uh leh maw, gimhuai lua e. Noah pen a thupitna, min bangzah gen ta leh zong ka sep ding ken thei ing ci-a a bilhum a nasem ahi ve man. Tunin zong ute naute, na nuntak nang maw, na sep ding uh pen kician takin tel unla, vai mi tengin bang ngaihsun a ci-a dong kawikawi le uh cin, a lai leitungah kua hiam khat Delhi a Kalate, Daniel-te lawmta omna munah Kalate pen lampi dong le uh teh thei keng ci ngei lo e. Nawngkai mahmah. Pastor banga Zangkho lam hia, tua Ze Mangte pen.